Ajab kagak bayar kopi, Bang. Buset, udah ada bangunan baru lagi baik nih. Bikin pabrik apa rumah ya? Orang tahu pisan gua. Ah, budur nana nah. Hat, manahan nggak punya duit lagi ini. Mana ya? Iya ini kebenaran ini ada empok. Bantuin ah. Pok, kita ngikut bantuin ya, Pok ya. Jangan ribet ini bikin mie ayam aja. Ini bantuin apa ge, Pok? Tiduran. Yang bisa mah. Tinggal dikit dagangan aja. Empok emang jualan apa aja? Mie ayam. Panas lu sih ya. Nah, tukang warung nih. Ada kopi kagak ya? Pesan kopi ya. Dek, Iya. bagi gua kopi, Dek. Kopi apa nih? Kopi hitam gua mah. Siap. Kabelan. Buruan jangan lama-lama. Iya. Aduh, adem juga nih. Huh. Kerja salah, nganggur salah. Orang kerja begini baik. Dek, Yuk. lama men sih kopi. Nih, duit bentar lagi siap. Eh, dek, buruan apa? Alah. Net, kotaknya doang ini. Tuh, kopinya tuh. Pengen ngerokok ini ya gini kan, ada kopinya. Rokoknya kagak. Kemana lagi ibunya? Mati dah ikan orang. Wah, ada Bang Indin ini. Belum ngopi. Ya, udah dia lagi bayar. Yang ono aja belum tentu bayar. Ini lagi, waduh. Utangin lagi bayar ini. Lah gue belum minum. Saya belum Mesen. minum. Lu di mana sih udah vlog? Panas banget, Bang. Lu tuh panas pakai helm, pakai jaket. Di mana lu? Tahu nih mau kemana? Hidup gini-gini aja, Bang. Ya, nganggur lagi baik. Tahun gua kita di bursa nganggur, lu nganggur lagi baik. Kira-kira ada kerjaan apa, Bang? Kerjaan mah banyak asal mau. Ngapain? Kalau ono kita tadi banyak pekerjaan jalanan. Ya, ngapain? Kalau nyari-nyari aku gelas lu kayak karung. Emang laku? Udah laku dijual. Ini ada satu nih. Dia udah jadi ini mau. Minum lagi baik. Masih ada kopi, Bang? Nggak ada mesen no, masih ada nih. Mie ayam nggak ada. Di, Iya. Apa Bang? bikinin kopi hitam satu. Kopi hitam satu. Wah, iyalah, udah, kemarin dia belum dibayar. Udah kopi lagi baik. Apaan? Sini, sini, sini. Bikinin kopi hitam buruan satu. Siap, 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 siap. Bertingkah dia, Bang. Kenapa ya, Bang? Gerendang bae ngutang katanya. Kopi lagi, kopi lagi. Kopi. Cuman kopi hitam. Ya, lu kan Satu. utang mulu. Nah, kemarin ngutang. Emang nggak boleh? Hah? Lagi gablek pipisan bang, aduh. Sama sama gua. Bang nitip ya bayarin. Apa gue lu mah? Ini bang, kopinya bang. Itu begitu men bocah. Diutangin dulu. Menurut gue. Udah, jangan dipikirin. Yang penting kita sekarang ngopi, bang. Ngopi. Nah, rokoknya. Bakar lagi nih, bang. Ya. Orang gua bisa lu masuk mari ge. Lu mau ngerokok kayak apa ge? Oh, isap, bang. Buset. Beres Yan lu Yan. Iya. Emang gue bocah tebang-tebang. Pakai, bang. Ah, suwe. Mana rokoknya, Pak? Gue nunggu tadi di jalan. Deh, gablok. Suwe banget lu, ah. Orang manjas pisan. Habisin dulu, bang. Bayarin, bang. Udah. Udah di mana? Apa kita sana aja? Apa kita tinggal begini? Yaudah lu duluan dah. Ntar gua belakangan ya. Ya, ntar saya nungguin sana ya. Iya. Ke sono. Mancing dulu. PA. Beda gue nyusruk di sini nih. Tinggal pian kali mana? Dia duluan tadi. Yan, Upin Yan. Buruan, bang. Buruan, Tarik buruan. cepetan. Buruan. Oh, tiga bener ya? Oh, Yan. Yan. Oh, nggak buruan. Bang, Yan. Set. Ajab. Kagak bayar kopi, bang. Apa itu ya suaranya ya? Sakit Yan. Sakit Yan. Aduh. Ya, syukurin lu. Syukurin atuh sing utang bae sama gua. Aduh. Ayo lu syukurin gua Gua gua. Orang ya pisan, bang. Aduh.